awer elo gesinn, dass mer quasi 3 Méint am totale Stillstand sinn. Et si keng Generalversammlungen, et si keng Kongresser, et si keng sportlech, kulturell, sozial Manifestatiounen. Den Nationalfeierdag wäert net sinn. De Käerjeng Live, dat ass eng Manifestatioun, déi mer ëmmer maachen, wa Fussball-Europameeschterschaft oder Weltmeeschterschaft ass, hu mer missen annuléieren. Jee, et ass en anert Zesummeliewen ginn an deene leschten 3 Méint. Ech gi mol fir d'éischt soen, dass ouni d'Gemengen, mengen ech, net ganz vill geschitt wär an deenen Domainer. An ech fannen eigentlech, dass an der Betruechtung, souwuel vun der politescher wéi vun der medialer Säit aus, de Rôle vun de Gemengen an deene leschten zwouanenhallwe Méint total ënnerschat ginn ass. Mir hunn Dosende vu Leit aus eisem Gemengepersonal an och Fräiwëlleger, déi eis an deene leschte Woche gehollef hunn, alleguerten déi Aufgaben, déi mer vum Staat zougedroe krute, ganz oft mat ganz wéineg Préavis, fir déi am Intérêt vun eise Leit ëmzesetzen. Do hätt ee sécherlech villes kënnen méi einfach an och méi flott gestalten, wéi dat, wéi dat geschitt ass. Generell mengen ech, dass mer, wa mer de Bilan zéie vun de leschten 3 Méint, mer wäerte feststellen, dass mer héchstwahrscheinlech net alles richtig gemaach hunn. Ech mengen, datt ganz vill op sanitär Considératiounen gekuckt ginn ass an dass net genuch op psychologesch Aspekter gekuckt ginn ass. Et ass net genuch bei den eelere Leit gekuckt gi wat ee mécht, wann ee Leit während Woche wegspäert. Et ass bei den Jonke manifest net genuch gekuckt ginn, wat fir eng Folgen dass dat huet, wann een d'Kanner ewechspäert, aspäert a se eigentlech net an hirem normalen Train-train liewe léisst. Ech soen dat net, vill Experte soen dat, Psychologe soen dat. Dat heescht, wann ech soen, mir haten eng gutt Rentrée, oder wéi dat esou gesot gëtt, dann huet dat a domadder ze dinn, datt am ganze Land Honnerten an Dausende vu Leit sech Méi gemaach hu fir dat Ganzt hinzekréien. Ob dat, wat geschitt ass, allerdéngs gutt ass, fir d'Kanner duerch e Sens unique lafen ze loossen, duerch Ofspärungen, se net op Spillplazen ze loossen, elo wou eigentlech jiddweree ka maachen, wat e wëll, plus ou moins, ëmmer an der Distanciation sociale selbstverständlech, dat a wat fir eng mëttel a laangfristeg Schied dat wäert mat sech bréngen, dat weist sech eréischt an den nächste Wochen a Méint. An der Chamberskommissioun war virum Covid eng Reunioun, an där en Timing fir de Contournement publizéiert ginn ass vum Minister. Mir si scho ganz optimistesch, datt dat, datt dat geschitt, obscho mer elo schonn zwee, dräi Mol nees no hanne geréckelt, geréckelt sinn. Mir hunn d'Suen am Budget fir deen Deel, dee mir musse maachen, de Boulevard Kennedy an alles, wat an de Stroossen ass ronderëm, déi hu mir virgesinn. Mir waarden drop, datt de Staat lassleet an ech hoffen, datt et séier geschitt. Eis Leit gampsen drop, datt déi Strooss, datt déi gebaut gëtt, ëmmer ënner realistesche Viraussetzungen. Mir wëssen, datt wann ugefaange gëtt, da wäert dat awer nach 3 bis 4 Joer dauere bis se fäerdeg ass. Also mir hunn zwee ganz wichteg Projete fir eis Gemeng, déi mer ënner allen Ëmstänn wäerte weiderféieren, egal wéi d'Finanzsituatioun elo ausgesäit, well do hu mer jo och eng béis Iwwerraschung elo scho vun der Innenministesch matgedeelt kritt, datt mer bal 20 Prozent vun eisem Budget fir dëst Joer wäerte gestrach kréien. Mir net eleng, alleguerten d'Gemengen am Land. An awer sinn zwee Projete quasi fäerdeg. Mir bauen hei zu Käerjeng eng nei Spillschoul mat enger Maison relais. A virun allem wäerte mer dann eis Kanner alleguerten op engem Site hunn. D'Spillschoul ass zur Zäit nach op enger anerer Plaz. Dat bréngt fir eis an deem Zesummespill vun Accueil, Maison relais, Schoul bréngt dat ganz vill fir eis Gemeng, wa mer d'Kanner alleguerte beieneen hunn. An da wäerte mer ënner allen Ëmstänn och en neie Festsall zu Kënzeg nach bauen. Dat ass op der Agenda seit Joeren. Déi zwee Projete sinn am Gemengerot si se gestëmmt. Mir sinn amgaange mat den Architekten ze schwätzen an dat soll dëst Joer, respektiv Ufank d'nächst Joer soll ugefaange gi mat bauen. Ech mengen, dass dat dat wäert sinn, wat eis an den nächste Méint nach am batterste wäert wäert feelen, einfach déi déi Proximitéit zu eise Matbierger, de Fait, dass mer eis regelméisseg gesinn, dass mer eis alleguerten, dass mer eis alleguerte kennen. Also ech giff nees gären op e Fussballsmatch elo eng Kéier goen oder oder eisen Handball ënnerstëtzen. Dat sinn dat si Saachen déi déi mir perséinlech extrem extrem feelen. Awer iergendwou musse mer och nees an eng Situatioun kommen, wou mer zesumme kënnen kënne liewen, soss wäert sech en dehors vu wirtschaftlechen an anere Considératiounen, och vum sozialen hier wäert sech, wäert a vum psychologeschen hier wäerten sech Saachen änneren, déi ech net menge vum Gudde sinn.